koa obobwenye boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitalia na igongoro kumera ni kuambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mo konde muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Tongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best no gotonyora asama gacho Ouru was second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya no rokonyara korigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwitira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenya. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandegere Ancho murigire hasense moya gatatu yo muroberio iga obwetwani yagetembe negira bono twasire ase kingise kyo mwere kigima kyo muroberio iga togucha kumurekera amangana agenderete arne muno ase oburai ne yorogongo rwagusi na boigo siasa ebwateraneti omo gose mutindo moye uchakire parorekana aiga ase orogongo rwagusi na sense moyane nimbwate omo MCA cross county iga yakise negira turache korigereria kukwanira egati yaria agenderete kose yaria bwateraniti siasa ya matukayega ose ya makiayega ase orogongo orwagusi mweshimiwa wakire ya ambiyore mbiyande mbiyamona sana asoko ngalika se giteseni kenu gya getembe karibu sana era matuka mange ntanya gochaga iga nande pole na nyuro kangana bona cha mapema ketusange na abandi ngo toisire ukora ya toisire ukora yes kirende nyasaye bwanchire na ikire mbiyamona sana na mukoma inyori rieta na vera toke ngango kora bare mitandao ba okora State TV ga na mukoma inyori rieta na boigo ansemo iri ore boss enkoro kumaiko mutume ndo mo MCA kuru ewodi kuru kumasige East egotoka se bunge yabo basi kuba sakuru kunyamaje inje nguru present y'abantu bali abamasige East nande ngira ekekega ntabya abantu banembu yamono aso kumbwate sibagendete kumbwate siya myaka bane gochikoere 3 twatwalire amatemu amange twatwalire chishida chinyinge nabona ande twatwalire amayamange lakini asebions abantu bane mbagendete kumbwate simono sana ande tinkweba kubateba imbuye mono igongase maybe asege gepindi ke atogenderete mbamanya bike biri byagendere byane kibukorekana se ward nabiri bijande tase ward na injira ki turanyare kogendera guchibosyo yes karibu sana wakwanerenga ekeka kemya kebere rigereti tatobono kwa vira bise nere ntunda yage ntangani na inki keri uranyare uyakirege kubagote banga wakorira abantu ba masige ketaraba gekorekana samo tukaerere mbuya mono ase emyake yebere nacho ririwe gosinabe ira service nabwata amarora manene sana asa abantu bana bamasige muno abantu bali bangakirite kura ekera na kitasoborayi
na bwate bintu bikena atagete ko wa chief usokora asemiaka 5 ekemo obosombi gosejipara nchiarenge chingi ya mono nkabuganga ekerana inje na ewe chance yo kora abantu ninteme gukora buya mono kwetani bali bare ngororo amangana ye kisukuru kisemi okonya abana youth okonya abangina koreta amache koros chichiro cheito nitinyagitari ibi ne bintu byarenga so mutwana kini asemiaka 3 maite bintu biri okorengereria na biri reality ase ground net tofauti una na bugete nga bintu ebye biraikira na sobwango biraikira na sobwango buna nakagerete na temire sana ko eti budget ya se bunge yaito na mono umwe musiye gasi ya ene no wikaranse bunge na kubeke budget usomurubiri wa magendera se ward na ne gasi yo mo governor ne serikali yaye no ko implement usokome action akiriyo mo musiye IT ya se bunge ya kore kanira se e ward iri akoro eito kira mo musiye 45 to according 100% ase ward yane ebintu mbiro na abekira se budget bitaraikirana na mbiro bekiranire nchakira samangana ya mache na abegete chibesa sakuru kuturwa ne boholi ya rosetiwe no musikyo rueto kurukonoso ekiranye rosia ingachangate batinkole magento Kenya ustingo gendera gento kingao wakora atabukirira kibiri byarengoro so that abantu betwanyora value for money ege simiki makibikira chibesa ke karosiwa pampu ekabekwa ikachaka waka mache unfortunately anda abantu abo baturu abayibi evijana bikaline metegoro bikayiba chiwaya chestima ikubona macha yo bantu still mbaliko yanywa nonya pampu ebekire na kiregendo kerosiri ngabekira macha ndanya mache echiro nagenda tekorosiwa na yande yenyagitari nagenda tekorosiwa na macha ndayigoma nagenda tekorosiwa ande muske donya Doristoto agacha se wodi yane asakuru kwa Kiobegi akalemege sima kirari mege sima na kirokina akebekire chibesa ilindegere chi pipe chisoe chikira abantu banyabite na surrounding areas as we speak amacha yege sima kingo konyale school ya Kiobegi amone nyagitari igasa mache na yandi na bege to makonge wiki ya mo gaibere chiere adririgo keraba adriri aeri asokira mache so in 1 or 2 3 months to come ngote maturi tubeke sola amacha y'abantu banywe gasa mache we have done fairly 80% as we na beke already asomorobere we budget as tinyagitari ekerona soete as eobisi na nyote tinyagitari chiro as word ya ito chiresato chiwo kolegas mikoro kutu mokionyo mikoro Kiobegi mikoro kwigoma nyagitari chonsi echia chagete kale chitigirete njera chi structure nchiro chitigirete njera ngati abatingo cha kanyagitari ngao bakachirata bokyo nyagitari ya Kionyo the biggest hospital I think tubugate in Kisii County enena sana ya tigirete njera ya chagete no muske Steven Manoti garengo mojumbe na CDF kwenye devolution itarachaka so nyagitari ya bero for over 15 years umolere chislapu ibere tebekirikirama ngabwatanganyirwanira se bunge ekabekiru chibesa 7.2 million etukanyirwa boniga yabekiru roof nere fully equipped no it's now ongoing yabekiru roof enene sana bono ngo chaka bali ground floor asokorosia amangana yoko ekora ground yense babeke gitile ebirore kiregento and the next financial year tosko gochibosyo umuske Paul Simbarati nanyebekera chibesa kira chitora ka promising ngobe 10 million Nigeria atemile kurwa se bunge na bekira another 5 million so we will have about 15 million asanyagitari yo and I'm very sure nganyumantararu asoborai that big facility will come to an end and want to my colleague was choko equipment nyagitari ndi kwa Kiobegi ya rostwe maternity wing entirety that maternity wing kanyebekera chibesa a contractor sluggish lakini nko ngonya go charo gukora we hope before end of this month na akore because financial yanko next month nyagitari ya igoma ya chagetwe 2013 ekero tatari ngomo MCA nyagitari ya rare nero for the last 10 years ngabwata nero nganyebekera chibesa as we speak today ya ikire roofing
contractors are on site. Yes. So as amangana health as nyagitari nanyole chonsi sato at least something positive is happening there. Umeshimiwa ahikasi chinyagitari umezi chinyagitari chinyingi ase county ya Kisii njibwatu muchando ase chinga kechega tukurigire gochakera nonye che dispensary njibwate emechando emenene kigima naki gotugikana ngaye kwabeire guko kwarigiriria magacho yichinyagitari chirase ward yao kwani kiro kende budget yao na pa MCA vande kove tofauti ya tika tofauti na mwatikiro muntu buno chorire na akiri yao gochia se bunge goikorengereri future y'abantu tikangotebi gento how I view development yechipara buna bona na chonsi yegete I think rinchi yegete county nkima so far implementation yechipara una kwa nkaransta mbone contractor yanga kire simi ngoi weko ngakira ekonte yaretire ebirekta se ward yani zitanga kabisa tinayete kibaumbele chipara because yena maite chipara ne bintu bitegete regular maintenance tutaro sirami ne paro korosirero next year or after 3 months oichogonyo yande yachakire gusale kabune mbulero ororo ngateba the only way abantu bane baranginyore and the legacy yane ragenderere no korosi bintu bire slightly durable usibire permanent in nature unabona nyagitari nyagitari yakionye koera paka kaandu ense they will always remember ngo mweshimiwa kawiro olikoro kumutume nero usukume tubaka nyagitari ekaera because those are things which remain at least for a long period of time miaka mingi na inchipu no monto ni maetenga when the nation or community is healthy everything else becomes easier ekera abantu afya abantu baito mbalikomanya none ekera tokogenda okori abantu interview na inde expert ya human resource na akori abantu interviews ekera ko neno no muntu kumuire interview kuri yegas okumubolinga what is your strength yani chinkuru chia ungaikire ngachiengerete umuntu tayigoika kwenyuranga ki no ko ba muntu ule full of health ine strength on its own tubwati conditions yende toliko nyuma lyogande tubwati buroire bwo cyandete muntu toliko gwatia that alone is a serious strength inherent ime yago so nka make sure nga and I think in the whole county I'm the only MCA na according the many medical camps in my ward more than 50 na there are so many doctors to assist my people I think in Chombi living a health community can easily tackle their problems easier than Yekerebarwarite. That's why Ngoyo pick a lot of budget to amangana health. And also again we have every ward into water dispensary. Una work one ne ninkiyekora still abantu baito batafire tigo se bataiwetinga ngokonya kabale ko etro rwali obwo nekinyagitali echo leaders baito sabarai baito ebago chibabeka ebirengeri byabo mono asokorosi bintu nga brick and mortar yani litoboli ne plaster ngabono kinyagitali era twagenda twigora amaga chaire twigo twana chama gas twakiru chinkobi kwabuganga ko kwakolire ari namaga chobosa angetundu bali nekirangi tuchiakiro what really matters to our people nkubekore equipment asanyagitali mariogonaro mariogonaro equipment cyo gupima abantu nchiro abanyagitali mbarororo abanyagitali abahuna baro mbale motivated because naboko nyoro muntaro rest station bosa abaletindi saa 7 go ikande lunch aira na saa 8 saa 10 osokire abantaba you know go deal na mwanya abantu in especially samangana health tatageti siasa health yasinga njunga abantu bago discharge services they are human beings babugata feelings na ku understand mwanya abantu is very difficult ekero go soma umurayo yo mo skole ya me kunga Nicole Machiavelli akubugata chi principle isano cyo kora leadership principle ya kabere agotebanga make sure you understand human nature na potoko twali nyagitali na KTRH nero toko achiwa shinge every year close to 1 billion cross county yes. 1 billion lakini isiko gaiga kero kubolia aba bali bako gendo okolinkoli wana kurwaliwa out of 10 aba ange sita to 7 ebagote banga mbaisa negeti and that is not a secret
noni ntubune bunge twa discuss irosto twakwanire obokore ribora asenya gitari yaitu ngwikariririe nyagitari bune yega ye county erabase eracheko bago gutwara obonchoreria nakina gataka gotebinga amangana bono buna ayo nyagitari ase mwanya bantu agotukanga nere okorwe e service erieta keire e approach yogodiri n'abantu abaiga tenka ekero kugane kukoleme para ogotwolere contractanga igatora ari mamotaro igatora abeka likarabati igatora abeke pampu amangana yogodiri na abanyagitari who are professionals, they need to be handled properly and carefully and professionally kibomwanya bantu. How do you handle them? Abantu abaiga incentivize buya yani oba appreciate buya negasi eri bagokora if it is their pay so musara obo oba prompt in time uko ba musara obo oyo gokora overtime omwakane tajiko gende loka mu different facility because yabange babika saa 9 saa 10 official working hours basuka kwa manyora oli hema oli ram oli bosongo asada nda uchikorosi other extra money. If you bring these people kwa beke gasiga kwa bakana for example overtime kwa bakana equitably mundu ta ko move ko nyagitari agenda nyagitari ngao you will finding a services cheito chia KTRH especially here the major referral hospital chia improve it. So the approach to service delivery in health, it needs professional approach, not political approach. Ngonga say word yana, going back to my word, we have done fairly well as amangana yenyagitari. The only issue to bugata supplication here make kwa makonge te bugati yenyagitari. E bugata gandu te ga saviri buna nursery school. The first regime, as my father arenge akataka kwenye convert ya dispensary. Yes. But when I have come, I have tried to secure money, 3 million. As nyagitari ko kungalia motari. Ilindegere ngende kubekerwa egento tokorokanga a new facelift. Totagora gantu kalikaro kange chokoni, twagache a smaller compact dispensary egosafu abantu. So those are the plans I have as abantu bomukonge. Gogote morego share ikyo idea ya wona ba MCA bande. Na bogo share bunangu kuwa na I'm sharing freely. Na ikiro mugumira na se bunge ningi mugo discuss go se ikiro mugumira na ba MCA bunge eto discuss into very general in nature unless ndre see matter ere pertinent to my people. Ko ndre see matter eko ere amasige. But then the kilo monto na bwate bosibole bukubeke budget maite mwa MCA watabigunga lete budget yao yebintu taketokorwa say word bire 17 million wono talibe sokwewa. It is you to think na noranga abantu bali baho be ground kiao ngibatagete priority ngayo ebere because you will find abantu bane in a particular area ebatageta amache na araba cyane mono buna abantu baturwa na mache abachandete because they live as mulima igoro. So if I solved the issue ya mache, they will feel happy. Bono na bandende from a word to word na you prioritize ebintu bya bantu batagete. So asamangana market na rasabune chairperson ya market siasa gaje aso angarusu bado chichiro njwate mechando nero emekongo no chakira dara chagaiga still abantu mpara bakone no tilimboka on Tuesday Thursday you find the people over para were endangering their lives even 3 years after we have assumed the office. Bono that also needs technocrats baraba ngaini lakini awatebinga management tekere kutora less of politics, more of strategy. Gokoira management etware more of politics, less of strategy, the recipe nere etobugate. Yani you can't see change. Because abantu bali bakabaire para during the former regime no bali bakalero. Abantu balia bago chandika ali mbulego tu na nebintu bina biretu they are stand still. Apart from now the town ya Chakire ko improve, they are trying to do drainages. Arusiri chi stalls ko chi plugged chi para especially as a bus station yaito, and I'm looking forward to even a better bus station. If this county is serious in trying to decongest this town, bali investing here
togenda ari ase bus station yaito stage eri orote goikariririe eragendere kuboiga umetekero kurigereria ase miaka ebenge stage eri nabo yabere igo miaka yerire menge sana bono ukurigerenga ekero mwachire gosekero mwikara stari ase ebekaro ondete yokore issues ana muno buna mangana yega yichichiro bono chinyara gukorerwa obonchoreria ase miaka 3 mwaberera bese umoraria tkango tebinga budget ngobe kwera chichiro ebintu ngokorekana bira chichiro lakini mbiri gokorekana obuganko buri abantu bakagerete tkango tei kwa mfano ngoro story chichiro. If you go to our wards, if you go to even this town, karokana uchiwa waracho kuchimuina ichiro nere yagachire yagalo senke gatie ko gosengaki. That market yagachire abantu rinde barupara bagendo. But kwanyora abantu baito still mbatageti kobera echiro ime. A mentality neringa yani the way we are wired Africa mugusi atageti kobera angene customer para. So that is the only way ara nyara konia. Inche naye togo paki gari yago kando ogende chiro ime. Genda ga marigiti. Marigiti mbabwata chinsu chikone ligugora fish market. People are running away from the fish market. If I take corner, is because of our correcana. Ukubasukuma go just say fish market, they don't want to go there. Why? In Chennai, but it took over. To try to cover disciplined. Or whatever, you come Meraga, and to get go tara all the way. So, when you're ranga, about to know Bagachira, there is still a lot that needs to be done. Number one, education to these people. Civic education and the engagement understand why we should have a center place to do business. Number two, enforcement. You know, once we pass a bylaw in the assembly, in the designated areas, enforcement they are supposed to follow that religiously. I go push para and designated. But what happens when you are very reluctant? They don't even chase them away. And the status quo remain. So until and unless we become respecters of what we pass in the assembly, we will be doing a zero job. But you know, Nagotebia, I can commend the jobs that are ongoing in the town. I've seen blockages, Chico, and block some things happening. Yes. I hope going forward to change the na bono toko tarera ensemo ya siasa bono orocho mogusio chakire kubwatira na negesa ko gusene bisa kubinde ko rwase chinsemo o imense ya Kenya erinde gocha gusira omogusi egente ke kere possible as a siasa ya 2027 kero muntu na kiregesa kugia chakire kwebanga including myself ase kero kia nikyo butureti bwa masige ngendete kwebanga nondo taite gocha kondusia sakale agendete kwebanga nomugusi ochakire kwebanga under the flagship ya omonto kurukunga Fred Matiang'i. Fred Matiang'i abantu tubamukwana ase mitandao Gen Z vijana bakamukwana based on the track record eri akoretsa renge minister ya education and minister ya interior. Nakikora nga legacy ere better kubwa fame. Kerigwa atigire ike kuna chingoro cha mwanya. Yes. Wono bunere taringa no mwana siyaso oli. No siyaso tima edigo zo manyire ko yokwana. But because of what he did when he aringa se chigasiria etu agakorega sinomukia abange bakaige nambu yakora. That is why kwa abantu ba demand. So bunege sa ukyomo gusi. Yes. Nere buya na intutwebe kamo. Nere buya na intutware amaroro gochibosio ngana batokora Kenya. Kenya ne yaito twense. And in a democracy kiro muntu abwata equal rights. Yani tubwate chi right usobo sibole bole ngaine. Okesa ukyomo usina kiro kingate kirigo tigumaega. Nko an example oisiko genda ensebune ya America. Omuntu naro ukuruku Barack Obama. Barack Obama isaro mo Kenya. Yani numantu bali in America batari purely Americans. Very Afro-Americans because babugate cross-cutting races. Lakini kuruwa se community erenke mono o manageri ko gra ense eres power
ye world ngima. That tells me inga there is nothing kere impossible as long as kira muntu as long as you want determination. Yongo mugusi na rekana koba a tribe wenge kusegesa kwe kase Kenya tuli number 5. Kera turaba Kenya ncheyo obo mu bwaito na buro bwengenjo. Egibisa kubinde bikora turamo. I'm very sure they will support us. Asesa bali ya Matiang'i narate emisa na gutara ake. Buna bono elichusi gatwatwara musike Matiang'i kogenda ase wa Munyoro gosekorora county ya Nyeri asogo chikorora omusikeri gatigashawa why chizikora so musikeri gatigashawa at the moment asichinga kicheto kwa na chialero kitalikiyechi abwate influence nene mono kubwa mwanasiasa ndibwe siasa umulimo Kenya no umulimo Kenya uyoraba ikoyo nabantu bali bara around igaria ibabwata chikura chinyinge mono wetani gesa ukende yons ase Kenya gaiga so okogenda kwa yoro number 1 nkore strategic nerabe nabara ibande bali bachakire ko kwanira na kuyebanga ase ndoto ya 2027 ekerenga kogenda wa Munyoro ngie kiranete I want to believe ngange kiranete because ekerachete in personally I was there na roche bune reception ya renke kuruase amasyo y'abantu bali naba ikoyo for the first time mbale tayare go support muntu ndebwensi oyo orabe isiko yegesa kukyo president yere bono iga buna twato tebiri boire nono mugako igashagwa kwane n'abarayibanda bale in opposition bakwanire mbale tayare kuikaransamo na support yo muntu yomo omugusiyo ito nere tigabera semesiri kubago kwana nerabe rororo nerate bana njibunege sakuna njibuno mu Kenya ninde tayare kuterina sekiro kyo president so that abe part and parcel of the principles bago chikuruania omoske Ruto n'abantu mbabuka nga kuruani Ruto mbobe democracy na beriko siasa goikotu ara abantu bagopinga nonya ninja senkuru ngopingunde ninkora kiregento ngompinga bali n'abandi baro bagate bambiyande so tutwara tolerance monegesa ukyomo gusi tusikane and tutike kurutira namangana tutike kuramana muna bono na siasa bwangoiga muno muske Matiang'i asokire bakembaro bayigenete nga boraibwa Rutombu yabole na ini right yabo kikatiba bali bayigenete ngo boraibwa Rutombu yabole baye gubo siborobo lakini ko bagokora siasa yabo bayekore namaskani no morembe na bali bayigenete ngo boraibwa Rutombu bebole nayo rato konye Matiang'i na bali baye gubo siborobo na bakora siasa yabo no morembe ini ro maturity ya siasa majority ya siasa tidia karo kurama omuntu ndenganyore fame no ere karo kwa kiro muntu equal rights equal chance yoko kwane agenda yae na go persuade abantu na politics is about persuasion politics telling is a must to support yomugusi mbaro aba gusini ma tibota ko support Matiang'i barabuno baterere kurubona baka edit kuri wakekora mbago mwakira na aba gusimba roro barasima bakire Matiang'i. So what we are trying to say kusenje buno mora ye kina imiza abantu baito siasa is about persuasion una mutume taligo support Matiang'i muherese paka understand ninkiomine by go support Matiang'i tali ngomurame moevereri yani siasa na bere igo ugo persuade abantu ogo tyanunga ekerato bwato monto ito ntonyore oburabuo ntonyoreki bakomuntu bweka orra na siasa itakete consistency yani oboro kerenga tubaisa kutama ando tige ento ngela akuna oso tige vacuum inkimine tikoteba buno moske Matiang'i all decide rikolinge sati na kurusie goti buna teba akora masoesi bitinya binyi tokake asoyege ulingo wa siasa tabaise kogenda America abenyo tabaise kogenda America achikukoro mwaka gosemetinyi tatene eitali siasa akoligi bino muchieso siasa bako bange n'abantu n'abantu nando consistent egento kiagaliro mugako rikatika shawa baire force in the mountain kera lituko kera kubuka nabwate kyao kwa nabwate activities ya okora that makes you relevant to the people abante bagwasushete no muntu bakorora omuntu bakoiwa omuntu bagokuna bakorora tali omuntu gukwanira internet
omuntu range na baragu. So my brother Fred Matiang'i oitugo support mono personally ngo musabira maya. Yes. Okogenda America ko resign. Ta kora mitinyi ibere tatu. Because agotiga abantu ensekende. Atakira ko resign very fast. Airane asembe timu yaye. As things stand today. Munega sawikyo mugusi. Tutolebe kange asokuliki chikura buya. Chikura tali gentu kitoko ranga sarara buna chinsana kona ande chiasira. Eta kire na gote becomes a strategy egotoira a sustained period of 2 years to bring activities to okora. Aba kusitu angire ni one accord ngo support tole Matiang'i. Ikonga bie to aerera Bado. Ya bado. Mbone sabali uchi. Umuske Matiang'i aligi local leaders. Aligi former members of parliament. Aligie no nyam former governor Okisi. Aligi na baraibande baraire. Aya, aichari aba councilor aba MCA bali baraite. Aichari sitting MPs. Aligi sitting abantu babwato munguso. Aligi abantu abaro chi women rep cheito ibere. Ai karanse na leaders. Kaya na leaders abakwane the agenda de beso kobanga ni road show litu akoreta ngatoka ruage jauri toya tukakore stadium tukakora igonga tote benga tuachakire kuri chikura eyiye toraze kere rubaka abantu bakumi. Apart from keritu orokia se a country ya Kenya maega ye tent nkitoka ndreta okora bintu kibigendreta okora kirogo kwanira activities echiga omukusina nyale utwara enchira yokobeka ekyama kiabo amo kusikobeka abantu amo batware ekyama ekemo kere strong kutware ekyama ekemo ky'omugusi mbuya nande mbobe kwa sababu tancha kirenche buno muntu inche enare ngodiam ngalinwe ticket nabwata asinare kuchi ngaliye chikura na independent nande ngakero gonga nale kocha kutkanga na alinirwe ekiama ntikirabwe nale kocha kusiria nyota ya najo kweminja siria nyota yana. In a democracy people have to agree to disagree. People have to disrespectively engage. As a siasa owanjero freedom in a democracy like Kenya. If biyama tigabibe ekyo mingongero ekyo yongongero ebinde biro edem PDP ngero kose kikia mweske bagaka upangero and many others will be coming bilebyo mugusi ebiyama ebi toko bikana mbicha because na we got to strengthen our democracy as long as we are chiseled towards one agenda. Ebiyama ebyonsi epi ebigo so as a umbrella ekorokwe coalition so that also to isoko twari ekyama ekemo tiangote idenjero ororo. Yes. Otebe maikono mube lakini ninganchire na Matiang'i yako nge ticket ekara ngere ticket bali bonsi bibare ngaba yanda akase iga bari goje kubua chikura bari goje kokonya abantu onyore twabashyekerere isiko ingoko banaye gwikiama keria kya Matiang'i nganga keruwe kura akonyara ari twatwarire bad leaders. Let there be political parties. Let people mbashyekererwa guchunchuga abarayi babo bali bebi bochiward bobo jumbe bobo senator bobo governor bobo women rep ebyama bibe bingi tutwale candidates kato iwana nenga Matiang'i erembuya ebibinde byanzaiga people tumenyana wate byama 50 atikato akini tore e umbrella ye coalition lakini Matiang'i eratwale kyama kibwata chinguru ne kyama kirachikomo konya nande nohembo nongo kwana balenga na warabuli ko senkuru Jubilee ko sekuru kyama kende ta baise kobea omuntu ole blind agende nginje babo Kalonzo Musyoka bachire. What is happening okonyora buna bono ekyama one ebune coalition ko Azimio. Azimio ekyama biloro Wiper ya lengororo ekya Odinga nkya lengororo ekyo Muske Eugene Wamalwa nkya lengona abande lakini after elections okora botambera ira akochongoroka bwika na ODM yoka. Yes, ebiga binde ogenda ko pagain ebiga binde byaseroro byazama byanywa maje baja go energy press. So you have to learn also, you have to learn the tricks of the game. Tuare kiama kiao so because we quoted ne kurwe kiama so as a coalition ne kiama lakini tonga inwa wando chiko collapse ebyama ngoro sie kiama ekemo babo kashagwa ebaro sati kiama ekemo egoro kuuda
boni ga kolera wa munyoro mbono na ndago chiko cha mbona go joja krosie kende ekyago cha kolonchi bwango iga. So what basically I'm trying to say ne ringa twanche freedom ye kwerende, twanche freedom ye byama, twanche freedom y'abantu oswa in political parties, lakini torosi umbrella ije go chutwale byama ebyonse ebyao magara ebyabo yongo ebyabo moske bagaka no DM kego cheso ime no Jubilee kego cheso ime tutwale umbrella AM, lakini parties let them be allowed. Dr. Fred Matiang'i gotarera Rigathi Gachagua ko utwara influence ya ekiama gya Jubilee nabo igo nabarai bandi barorekane babo ntubate babo Kalonzo Musyoka bari babiri as opposition nechiko twara en effect go chase go sere go cha nechiko determine ncherende yonsi buna arache go wakero chikura. Number one, ebyama yengo twara bire influence. Yes. Because muna ole take ya mageta manyiri abantu bataye associate na kimono hano maite kuri kichikura na obonke bw'abantu power na abantu population either in parliament or either in numbers whether in the assembly bale ngobwate okoso akwaye ase etimu iri twaro chi abantu sensita nera gotema kuri kiama goso aime it is mbuyare ngoli bearing ekiama buna Jubilee kwa mfano. Jubilee ni kiama kiagambire Kenya. Gia produce the president. That tells me nga o produce UK president ni kiama kibwata tentacles chiaye go semeli yaye in every corner of this country. Because kiaraire. Uhuru was Abantu bagetemi abarai bakolje mirimo gwetire kiama ekyo. So go twara abantu ndaisi. Kokefufua ndaisi. Ochake kiama Kenya. Unabona kirigwa munyora go chiko chaka go so musikeri Rigathi Gachagua koge chaka tari raisi na go chaka popularize baka geike nyamache baka geike buona se menyete na inje kwa munyora yane ko kumogacho upa geike masige east it tari raisi go ikakate a lot of time na bunandiri abantu abaiga bari serious kolige kiama kanga bachakire go popularize kiama as early as now. Because to 2025 kati so to get it 1 year a campaign here full fledged. So we can calculate all these modalities. Ekigekia upa use bauta batemira gukora umukia kwa ne kibuna au mugusi bwensi manyire igoro yikiamekega umugusi ekero goteba igoro yomugusi eyi meeting anege ntubuno bogaba no koriye because ikiama tari gusi ekiama Kenya ebisa kubyonzi 43 na 4 paka chinse chisiko chikemanye onyore funding could even well wishers. So what basically I'm saying, political party will come at the periphery of the process. Moiso. Let me tell you the trick ya Fred Matiang'i. Tika meki aba Kenya ba muanche. Ekera aba Kenya ba muanchire kiama kende yonsi No. Let me tell you, a political party is a vehicle. Ntu wakirete abantu bandi bagakiru na ODM, abandi bagakiru na UDA, abandi bagakiru na ebyame bingi. Ebyama biri kubyago igiri bunge n'umuntu nakiri yawe gokore gasi. Tari ekiama. Ono bune yanje aramo na tumigede ne kabati. Aze kabedi yale. Kabati yiri ko koja bati. Bone turi ko yinyora. I don't even remember it. So abantu is my character, the contents of my character. Na chi abantu bakolire ba admire sometimes. Let me tell you, let political parties not disturb Matiang'i. Let him assemble his team. Atuare team. Unaona ria kitega igantu aroje lapses in Kenke. Ebe ke presidential. Atuare communication team. Atuare no HPA public address system chingia. Yani ebe ke muntu poised to become the next president. Acha go traverse Kenya. Acha go attend functions. Korode arore kane na bantu areme ekara aremire influence ya yakinire ebia maybe ebinene beyond bia bikomorigi. You don't need to go and look for a political party. They will come to you. So make yourself irresistible. Yani ebeke muntu atanyare ko avoid ave brand ogosanero na kiro muntu. I can tell you today in Mount Kenya wa munyoro oliri katika shawa no nyobwato muntu una ko na yo muntu ko jikoli jikura ebakoyera ko jibuwa yobutuko. I've been there. I've seen all those members of parliament back Ogendoro.
ande bakomo support why we build it kurwa shegesa kukyo moikoyo bakobaire ngagako igoro munwa ande bone ngenja chira atenga baikoyo twaitiru abaikoyo twaitiru. You know what he's doing? He's trying to penetrate chinkoro chia abaikoyo and he's doing very well. Ayenkyo kokora. Igase getambo kirukeni gonsara chikumo kibono moiko yago tabanga. I'm telling you. Yes. Asara atinene siasa gocha. Na bata command 100% mo onto tayo in the mountain. Ora command the number ebe 100 ebe milioni 2. Eyo mugako yara command. So what am I trying to say? He has made himself irresistible. Yani tokonyara kumuigino, tokonyara kumu Ntirate yora muombi. Ora muombi. Baka abantu bande, baka political advisors bana and commentators, batebi rutonga yenda oligingo, oligashagwa mu kole yandi sheki. Because every day gashagwa bekire president yaito ale pare campaign. Kila rituko obeire kikwazo daily akominyoka all over bakoko ari bikoro to kama jigoja ko mwako motuga iga ma asinge njuri yogirio mugakori au kwana limo kabere wiki wiki ngima umurayibwense wiki ngima abasani bo murayibwense abali ebalekera asikeje ngima kumnyoke bechango. That tells you that person is very influential. We want our Matiangi oyo oito abe boigo abe influential pakaka ekere yani agochiguocha na so ekiame kigia upa ensenki mego so why upa bone ngeta piki mono na singi njonga mundu tayo okebekire the hype necessary tiga na kunyango chandika ne biama tiga a constitute korosie brand ara kuna abantu Jeffrey Matiangi olina akora temeremo moko ngigasie nitachapa kazi aure kane Mombasa aure kane Nairobi aure kane chief function na atakenda full campaign kororekana na kukwane message of hope kujia sabantu people will not care the party agoche agoso aye kiama kia igia upata benge kiama nguboli ngeli tamanyiri gekoro kuupa kenye nkima abagotera upa when you make yourself a brand ngokolera umurali utarambuli swali. Yes, abantu bamanyiga political parties are not formed out of principles or ideologies. That is a fallacy. Yani taringa nemisimamo ekorosie biama Kenya ige biama bikorosiwa na personalities. Yani umuntu oli oro boss enerekia. That is why today uno moske totebe Ruto aisekorwa uda ego kwa kengima. Umoske Raila Odinga lero aisekotama korwa ODM asoe upa ODM ego sieka kira ebichobisi. That's why Kalonzo Musyoka aiseko tamakuru waipa ata benga lero na atigire siasa na resign ekiame kike gokwa. That is why almost ke Arab Moi the former president yoito una akwete etuoni yale koro ku jogo kanu eyanyenye tuwe kariego amauga gatindeku. What am I trying to say? Political parties njirikoro sikunga ngantunto bugate musingi ngantunto bugate sera ebyo na obigo toka lakini bakato ko monto yomo the boss olioro motu party leader onere kiama bibia Kenya gaiga inturaika astrote banga ni musingi to bugate wokwerende o ngani sera ngende ase ODM okobange genete gento that is a lie. That's why I'm saying e boss ya iteko kumatiango so mwana mtoko kumatiangi ebeke abo brand kiama kene gensi araso egekuboka automatic. That's why ngote banga pia mambito chanda sebono tikatuteme boni gakorosia umuntu ito atwara umunguso bw'abantu atwara imusuri ya sabantu. That is the only way turatwara influence Kenya. Entubwate serikali ya Kenya kwanza iyo ereyeli tukubona iga ekiro kurikireria oko ugwanchereria kwa gusinga ekeregenete gukora amagendero na kwena no bukoreri orugongo rwa gusi ngayeto begete orugongo rwa gusi ntura benefit as much asendo chipara chigenderete chichilami kwa mfano ni yo Kenya kundi Jafet na eyo muske ngorande muske osoro goteba chipara chigenderete boye and these other MPs otari kumanya seba ukwanira nabo abo babereke nkango yokurugusi bakora tema o defend agenda ya serikali na mangana a connectivity yo muliro batemire sana aba MC abajumba abo babere
because kera ngorigereria eba connect chi household chi nyingi ntu na bona obasia stokorwa for sure nothing kire national nature gia chirororo we have not benefited from this government chipara tu atakita chibe kwelami yare ko genda sakuru ku material yagenda nyacheki tu achite tukabolio muske Ruto kera tu achite Kakamega nothing has happened eparende ekoenda sobo muske Innocent Obiri asekete nara alisameta se ebutoketa setara kitekere korosiwa it has been there like that for the last 5 years omoshime wamanyana takunyara gukwanira ngane tinanya kumuigo gukwana yes tinko manya seki lakini ndate kwegenanga taratwara a proper platform because tina muigo bo maino gukwana nche kuna kurwa se sub county ya nguru yabo basi in terms of development chiarure ku national government is zero especially in my ward is nil. By the way, how do you operate kurwase kurendera underdeveloped? Yani sekero kurigire bobas constituency neli abantu bakolera kirase kera tukuriya mangana na chidaraja chipara estima abantu no bakolera na nene kero kurigire bono bobasi nene namba ya kabere muna bono tu anyora IBC go chikorosiwa ugo saba kwane akia sama skani yasa toigwe Supreme Court yeru advisory engia bobasie bagwe kera yabagirwe andake development never accelerated na begete baka musuka maandamano yetaracha lakini boni iganda toteba progress negenderete musuko birimbu yamono asokorosie tarachi area lakini tarachi area is one of the many things utagete serikali yatokolera tarachi area is about 23 million lakini serikali ya Kenya ekereko genda sana ngutigere over half a million over a billion, a lot of projects chia chororo. Lakini kirago cha seoro. Taracha, tanya go cha gusiya ito asebo bas, tanya go ta chororo. Igonga askimagendro ya national government na ira ini nsa asebo bas. Na ande tinge bago kwana, kuruwe ward yane. Serikali ye taratu amagendero, iya to chorera mo permanent secretary, PS. Kuruwa se ward yane. Asa kuru kukionyo. Kuisaboke isaboke nkuruwe ward yana gona bata kire kwa vote yana imwe ndiko sina ngakirete akirene ne PS yaito bono these appointments ne chingia but people will resonate very well ekere chiko ba followed with development magenderero unabona tu atwarete na ande mu PS yutukurubo basi urikuru kunyangito Dr. Nyangito may he so rest in peace eroge ande KTRH e ward yamanyire ne yang Nyangito oria numu basio ito kurunyamaje so at least no nyu kwete miaka 10-15 yairi we remember Nyangito for that monumental development. That is why ndiri go fight for positions ngatoe webirogo byo CS bosa umonda atanga na uchali bosa itugo saba hoping na hata bolikende ale tarute sobo gosande nerende bantu ba feel happy about that position. So we wish Muskesa will go the best but we still expect a lot from you. Kogo jago tokolere ibintu buna wono yotogwa keme serikali yako etemeremo jinda jengenje kamuraje motoroseri erami buneri korwa emenu egogera nyabisia ego cut across 3 wards. I will be very happy. Ona abo John Tebinga mutume ya tetotero gotera gwa Kasongo nabongo kumanya bwanzi ntere ya bantu mumbali na ngai na inkiranya ro kwana regoro yobora ya serikali ya county county umeteni no county asobora iwe county ama chikongo etimore go se mogo etitari ko kolemere ama chikongo editore as a county because ri chikorine na gotebia togwetia every year unabona mutinyo ndengo itoriri chikeri ne budget. A budget is a law. Yes. A law it could run for 1 year, a whatever validity. After 2 or 3 year budget here, now the problem comes with implementation. Now thing about niga engendrete na hirire saburi ya sokolo sergo chipara chiane chi ward ya ne amasige east paka na nyiborongo sirengo butoke gochi asengenjo implementation teraba. I want to believe and it take it ko and isikobune bumono sengenjo mba isokwana and nyore bire gitabi bia stamile kuri ward yane tigansa benga igo ibira gitabiro bibi aikire ekemongeiga na kiruno mo no operator after a long wait and after my people have suffered
tigansa benga ase budget ye to gochuetia bono because umusike Simba buna soete bikembira tamanyite bunonde bwensi nje buna na soete kirogeke na kimaite what to do what I thought ngochikokora taikero kin maybe na nyore kera ororo tigange gene ngabono to gochikogenda almost the last budget a year ya 2025-2026 ngopunga we will see ere oko implement into nga RRI, Rapid Response Initiative. Abantu baitu baramagendero by December onyorenga 75% of the bintu bituko beka say budget byakorekane. Toko gana ne riende ko chikocha it will have an easy sailing. Yoko irana. Abandi baitu tuchikonya kurusibwa era na bago twara chi easy sailing. Yes. So tkandi tangani ntigera abunga I wish the county government the best. Asendo yo mobo because it ko ba judged twice. Tingo jiko tabanje na rengororo. Kana ngisabira mayayo amagendero tigaso every ward. The 45 wards chagusi. Despite umuntu nare owo support Simba, usinaro tari como support. For the sake of the common mwananchi. Uri obogete mambia akahake kura aso mugabana as a president as a twins a feeling that there is a government serving them. Nekero to gutwara divergent opinion oseka to gutwara amarorare tofauti ebimbi baisa kuirana ujuwa affect umwananchi kawaida baisa kuirana guchanda umwananchi bwe binyoro ekina kiwo sabakwane Vunetaro ya omugavana gochase chiwodi ase county ya Kisii na rotinga kero kende kero akorete taro gochase wodi ya Masige East ya rorekanete nga mwabachane take into kwanza governor no monto kurubo basi no musani one na nena musupportiri sana kisiasa lakini kama kawaida ngotwara tore different opinions and different approaches to issues because injetindiyere nere tarinche na twins bari turasoborai ntubwate ebirengera limbali una kwabolia na kite word yana na kwaneta ya kwanete ase word yana na barochere buya na birengera biyaye engakiyo whether uligere magoro rembuya yare oseti yare ngebuya inigoro yae insiasa yae nera gukora lakini ekenene ase beyonce ekiro kingo saba ne bana ira jikura chigocha oseti ngira ne bana buri oba musiye osobo jumbe osobo gavana ne bana bongo buri siasa elito gwaka yabana siasa babere te baisa ko ira nigunse bakechiko chando mwana inji oli omogotu ogochiroje otamanyeti kende ekitoko buna nobono nawe buli bane ngimuko buna ne gavana taga gotebi noboli no na basani bane they don't even know so biritugo twara bire personal in nature. Are you fighting? We are not fighting lakini arwani ebosi ye county ebugate gerege arwani ebosi yago kagira yeruwa diga ekitu nkobori nari kobori ekere bintu byachire bugeka na ari byanyoriru unabono byakorekane unabona gotebye ngegitari cyakorekane tik amachane nagendere gokoru tik echiro yane ya kionyo ina taka kugenda bwe contract yemo because ngapima nga contract tingita mugaba na Simba contract nirega ige gas by the way chi contractor chikwawe gas ya account ya Kisingi na barabu baba twarire to muchano ngodire ibare gwakanwa system si cheito ngodire ikiriko bakana yonyo nabona abange noene morali yabo yakoreki yararire lakini delay sinchiro chigo chiaba tinkumanya mono barabuna bukana bukorangiri bakwana but ni mate chi contract na mbabugate lukewarm relationship with the county a contract ya etu one for example gas yokorosi echiro ya kionyo kera ya gas yokorosi echiro ya kionyo ni mate specifically contract yenyu ko narigiri abantu 300 totale nabangina tokogunse tokoimoka bakabuwa tumutengete ko torose kwa iruchi besa nyasaye ikakune contract eyo yaminyokire yabekira amabati kare igungana nyitangase ire ali atari ebintu mbire togo ito mugaba na sometime a contractor kitari gukora buya a contractor bune yere bwone yechipara neire nere gukora nande bo basi neji constituents chinde ningyo kwirire contract otabwati besa cyo gukora
Njugwire contract yokore machipara jisab county go say sato otabwati muntu buno yo nsale ko mutu konywana amuitire kwa sababu bakeyetama you know kwa sababu abantu bane nabwo cyanda nkyo koirera egasi okigokora eserikali ekoe tobwati besa tomanyiti buno ko yebanga embura yature tukonyana gukora egasi it pains me na nje buno murai abantu abekera bakunkumira asamatanga kera bakunkumira ibinyo because nebinyo ama machanayo ama machoni nje ngoboli wa mama chatali yane ngote bujipara ekikwete tali nje mbwata besa mubuko buna CDF ngoroseri nje na akore my it pains me ayagorokora sometime buna mwanya abantu ntari ko yubuya umuntu buga nese yigimbwate it's not war. It's about implementation. In chong kolera chipara chi anamuna mono bago kore chikomi. You will see me. You will hear me say thank you. Don't give me money. Tong kolera kende yons. Asante. Mungu akubariki. Ande ngorere binde bide ko chiwosyo. So ekikero kinkonku na kerebo besana. Chipara chi anachi award. Chionsipi echira so muno bwe budget. Tichira korwa contractor no site. I am appealing as a contractor you. Tafadhali. Inkorere chipara chi ane. Because ingise ko beke bago ena bwa egente kengo akebole tinande se county assembly nkaranga yare tinande riogi getega korwa saba aba MCA bande ina kebole ti ase bunge because ye bunge no to kukwana mangana no ko ne kena irete bunge nganyora amo MCA ya muta ite ko ndenga ngango uniform ngare ko senko ngare information kamobole ngakiora ngi information ngokwana kwa niaba ye wodi yan which I know as I know my hand. Atete wante very evento tamanyiti kikukwanera. Waminto. Bona alinde it's no more in taringa no boetana but it's no more. I'm defending my people. Bali bangete gasi. Incho mu contractor yese ko nkorere gasi yane. Gakiti ngo twara mujando. Lakini yese gocha okuna rero otamama tukatatu okuna mambi. Nkomo ngokora turege nteke mogyoka ase word yeito. No nyenye nkenye nkimera ache kukumisana because it is unfair. It's unfair go punish abantu bakorwe bango. Unfair abantu kuimukie meberase amarekabo tubwata chibesa cha serikali tubegeta budget chokorosa liwe para the abantu adiva in any way bunando murayo araikiraniwe because a contract ya irega asia ito tikatokorega asia ward ya ito aka nuchibesa chiaye ne serikali agende na mwemu sio ndo tali kubuli bintu biaye it's none of my business takorwani kero kubuli ntandwani inje bia nembira akoru and I have a right to ask ekera bigo korwa I have also a responsibility to acknowledge ngabi akoliru so until such a time ngibinte bigabi akolekanire my heart is not restful. Mbiyamona sana toko ira na sensemo ya Dr. Fred Matiang'i ekero kurigire yoko kwana chinkwane chiga bafanya gukora na Rigathi Gachagua na Baraibande orochanga Rigathi Gachagua na the best candidate for presidency. Mbiyamona number 1 Rigathi Gachagua takwa the best candidate. You know imu angite buna kora siasa ya singinjare farm to yonje character yana batumo yetuwegan nejibesa chinketa so what is happening? Rigathi takwa the best president. Ori ni radical. Nando no muntu hardened politically. Bantu buna bali mbaliko measure to be good presidents because they can make radical decisions anytime. Ekero kuno presidency ngetake to muntu calm. Omuntu ore sober. Umuntu kora judgment ya after kuligirelie ebintu ebinge politics echo asemuske Rigathi tabwati but in terms of political acumenship ya Kenya Rigathi Gachagua is good. In terms of leading Kenya and managing Kenya he fails the test of time. The best candidate asabantu balia babugate umugaka buna Kalonzo nonyo bagote batabwati mosimamo bakumoroke watermelon tobauti tiyo ya Kalonzo na Raila Odinga Kalonzo ndima abete watermelon Raila ero abete watermelon kila litu lakini mbali ko mukwada because he has had handshakes gwetani mara 5 kuru Moi Moi Kibaki
Uhuru wono kole iroyo serikali Jones no are ime era ko boli gichikura unabuguga osoye serikali igotanya ko in opposition he has never been in opposition he's the best watermelon we ever have Ukwanera Raila Odinga anare bade kingpin ya Rugongoro Nyanza wono igego with the Matiang'i factor gusiero ya chire na ODM space ya ODM ase gusi space ya ODM ase gusi erenke bune getone giesindani. I can tell you as long as Matiang'i agodekere agusagenda tegodekere interest ya ekiroge kenene get it from me as long as Matiang'i agenda ko maintaining a trajectory ya no president whether nguchari ko go flag bearer or nguchari ko be deputy president ta go chance of deputy president that believe me he will be in top 2 a year manyaigo once chare in that formation kiama gia ODM I am telling you for free asegusiga iga ekira atwara influence less than 10% nke gutwara munguso obunobo maene botata geti scientific evidence igonga abantu bari baro ODM mbu yase bono bero but read the test the timings read the mood of the community banyambali barase uda including babo Moscow Soro Chafet and they like even Zahir inchetindi of the opinion nga mbaseri baruo bono iga ngam ngatobate bingatika katamakurwo yira be very childish neri nabatenga barenda mangana abo to the community lakini babera aseruto ebe siasa yo kwagacha babera aseruto lakini babera aseruto ba benefit kurwa aseruto ikiagera amagendero ngusi yago mbabugata ongoing projects sobo mbabugata ibintu bigende to kolekana sobo it would be very foolish kubata binga karuo wono ngito ikaranza iska tuchake gukwana media bunda to gukwana iga let them stay with the president and let them say ngagusi ya achire ngakitoko kora tokonya gintu kiti tokonye ilamye kurua sekete kusaba kusiba igere no nyomura ewense yango ibo yes igere no actually abantu to kwegosa abantu to konya na bwe bijana ibira as president and I'm telling you wakwaroche rikatika shaka ko mention technically na butoko konya kisiasa because boni ke bali more valuable to the president than ever before takotaka ko baluse and bona bakumatenga konyo mugusi toroseri erami asigete okonyo mugusi konya keti areje usinye kitari gete ekine because bona bagusi bali okarango tamaba kareteki bajire bayo so that means bargaining power yabo yaimokire stakes cyabo yaimokire so tikakubarwani babero lakini barende chimeme cyabo ekere bagokwana tibaza kwegime na nekere bagokwana kwa niaba yogushubwo mugusi bayinyorenga nabagusi bali apart from being a member of parliament, apart from being a minister, you hail from a community. You are Omogusi, whether you like it or not. So you have a balanced view in terms of politics. Yani kubago kwana bosio, nabara ibaito, bagusi ibara ase serikali yabo noiga, chinkwana chiabo chire well balanced. Yes. Mbiya mono sana mheshimiwa kwanira abantu obago bamasige East ekiratoka. Mbiyamono I think to atwalire conversation ingia na kwane sana baona kinsa chie bunge jegire tikansabira abantu bana bamasige East amaya chipara chino nkole mukire nabangonya kuoga igo ande muntu tabasa kubuganga ngurwaninde omusike Simba nchenko bolia implementation ye bintu bya wodi yane nakobigo kolekana nabona ande ngukwana n'ikinguru kinene kare byakolekande magendero tabisegeti magendero negantu yakorolekana katusabira abarayi baito tusabire president tusabira aba bonds baka leaders of opposition baka inchomo nyene monsabire ngagatukunya kora abantu bari nyasabe kira sama okaito ngagatubugate chindoto cyokora gucyabusyo toinyore nga intwe ntubwate responsibility yo treat abantu baito with respect with decorum irindegere naturanyore amasini yo monene asabali bago tukachaba abancho babo bali basirire asichiwodi cheito mono ibere chamasige East na masige West poleni sana ntubasira stoko nyara nonda mono inu chinga kichonsi mbuya mono na yasaye abaseseni
Vyamana sana mwancho murigereria uyu no mheshimiwa Michael Mutume korwa Masige East ya Bobasi constituency county ya Kisii nekero aerere igati yari agenderete aiga ase orugongo rwa Busi ikiagera kwagendere koba omwegeno mbia muno kigema nande gendera gutigara ime ya Getembe TV chinga kichonse korende tumerane ase kiunga chinsa isano na ibere chiarero mugaso bari bonsi baikirania yega kwanyora erioge ne chivicha senchira engikirano na barabo na bairaneri mbia muno Nchenkuru kwa Matilda ovaigwa kenda utigara ime ya Getembe TV. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandege Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Temple abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores